Muslimat, para pendengar ibu beriman sekalian, lagi yang dirahmati Allah, yang mendengar akan rakaman ini secara langsung, baik Indonesia, Brunei, Singapura, Thailand yang sedang menonton akan rancangan ini, saya berpesan pada seluruh sekalian muslim muslimat, marilah pada hari ini, jam ini, saat ini, ketika ini, marilah kita sama-sama ingat kepada Allah. Tuan-tuan, ingat amal dan ibadah. Apa arti amal? Amal itu artinya amalan kita. Berjalan, amalannya dengan kaki. Melihat, amalannya dengan mata. Itu dipanggilkan amalan. Bersolat, amalan. Berpuasa, amalan. Tetapi ingat, amalan mesti dengan ibadah. Macam mana nak menjadikan amalan itu amal menjadi ibadah? Solat itu baru amal, belum ibadah. Berpuasa itu amalan, belum ibadah. Allah suruh beramal ibadah. Kalau amal sahaja, berjalan, binatang pun berjalan dengan kaki. Orang Cina, India pun berjalan dengan kaki, amalan. Melihat dengan mata, orang Cina, orang India, binatang pun melihat dengan mata, baru amalan, amalan. Tetapi apakah binatang berjalan menjadi ibadah? Apakah orang Cina, orang India berdiri itu jadi ibadah? Tak jadi ibadah. Ibadah ini bila amal kita ingat kepada Allah, menjadi ibadah. Amalan yang kita buat akan menjadi ibadah setelah kita ingat kepada Allah. Senyum jadi ibadah, betul tidak? Senyum jadi ibadah bila kita ingat kepada Allah. Pakai gincu jadi ibadah bila kita ingat kepada Allah. Pakai bedak jadi ibadah bila kita ingat kepada Allah. Masak nasi kepada anak-anak jadi ibadah kalau kita ingat kepada Allah. Start enjin kereta sahaja belum berjalan jadi ibadah bila kita ingat kepada Allah. Tidur jadi ibadah kalau kita ingat kepada Allah. Mandi jadi ibadah bila ingat kepada Allah. Itu dikatakan amal ibadah. Tetapi jikalau kita bersolat tidak ingat kepada Allah, boleh tak jadi ibadah? Boleh tak jadi ibadah? Jawab, boleh tak jadi ibadah? Tak boleh. Sedangkan inilah yang kita kerjakan hari-harian, bermati-matian. Belum jadi ibadah jikalau tak ingat kepada Allah. Jikalau kita ingat kepada Allah, senyum jadi ibadah, pakai gincu jadi ibadah, pakai bedak jadi ibadah, masak nasi jadi ibadah, tengok televisyen jadi ibadah, tengok perlawanan bola jadi ibadah. Bila kita ingat kepada Allah, sambil-sambil yang menyanyi karaoke jadi ibadah jikalau kita ingat kepada Allah. Tetapi jikalau bersolat sekalipun, kalau tak boleh ingat kepada Allah, itu hanya amalan. Amal ini dibuat oleh seluruh sekalian alam. Binatang pun berjalan, kita berjalan. Orang Cina, orang India juga berdiri, kita juga berdiri. Apa bezanya? Kita hanya melakukan amalan, riadah, yaitu senaman. Riadah atau senaman. Tetapi jikalau kita berjoging sekalipun, jikalau kita ingat kepada Allah, ianya menjadi ibadah. Apalagi bersolat, berzikir, puasa dan sebagainya. Jadi muslim-muslimat, para pendengar, ibu beriman sekalian, lagi dirahmati Allah, marilah pada hari ini kita sama-sama cari kaedah, cari jalan, cari pendekatan, cari cara bagaimana untuk ingat kepada Allah. Pada hari ini, mari kita sama-sama mencari bagaimana jalannya, caranya, kaedahnya untuk ingat kepada Allah.
Baik. Mahu ke tidak kita teruskan tajuk ingat kepada Allah? Mahu ke tidak? Syukur, alhamdulillah. Jadi kepada penanda kameramen, boleh tidak dirakamkan akan tetamu yang hadir? Kita akan buktikan dia di hadapan Allah yang hari ini kita telah cuba untuk ingat kepada Allah. Sampai ke tidak terpulang kepada Allah. Sebab ini ilmu milik Allah kepada sesiapa yang dikehendaki. Asal saja kita telah berniat untuk mencari Allah. Jika tak jumpa, apakan daya? Apakan daya kita? Kerana itu milik dia. Dia akan bagi kepada sesiapa yang dikehendaki. Yang pentingnya di sini kita bermula. Jangan sekali-kali taksub dengan beramal jikalau tidak beribadah. Baik. Muslimin muslimat, para pendengar di masa kalian, dengar baik-baik akan bicara saya ini. Jangan bercakap-cakap, ya. Apabila mendengar, lihat mulut saya. Tengok wajah, baru dia menjerap di hati. Kalau tak tengok mulut, tak memberi tumpuan, itulah dikatakan ilmunya tak barokah. Bukan so tengok muka saya, tengok ucapan dengar, mulut seperti mulut ini baru dapat barokah. Itu makanya dalam kelas muridnya, guru yang sama, buku yang sama, silabus yang sama, sekolah yang sama, cikgu yang sama. Kenapa nombor periksa berbeza-beza? Kenapa? Inilah masalahnya. Apabila cikgu mengajar, pandang ke lain, dengar ke lain, bercakap, jadi ilmu tak barokah. Nak barokah, pandang muka cikgu, mulut cikgu, pandang papan hitam tu betul-betul. Jadi dia balik rumah pun dia ingat. Ya, tengok mulut saya, baru dapat barokah. Tapi kalau yang mengantuk tu apa boleh buat lah. Yang tutup sikit, kita jaga anak, kita jaga suami, kita faham. Tak apalah, itu dah tak ada rezeki dia. Ya, tutuplah mata saya, tak marah. Ya, boleh. Itu bahagian masing-masing. Ya? Takkanlah nak mengantuk pun nak tahan, tak apa. Saya benarkan, tutuplah. Ya, rezeki ilmu masing-masing. Baik. Muslimin muslimat, para pendengar ibu di masa kalian. Cara untuk ingat kepada Allah ini, Rasulullah berpesan, ada satu mutiara di dalam bongkah batu yang besar di tengah hutan belantara. Ada satu bongkah batu yang besar, di dalamnya ada mutiara bertempat di dalam hutan belantara. Macam mana kita nak dapatkan intan permata itu? Ada tiga cara, tiga jalan, tiga kaedah, tiga pendekatan. Pertama, Rasulullah kata apa? Ambillah perkara-perkara yang paling hampir. Untuk mendapatkan bongkah batu yang permata dalam bongkah batu yang besar, ambil perkara yang paling hampir. Ambillah perkara yang paling ringan. Buat sesuatu yang paling hampir, buat sesuatu yang paling ringan. Dan yang ketiga, jangan tangguh-tangguh. Nak ambil ilmu yang tinggi, yang besar, yang dalam ini, nombor satu, kena buat dulu perkara-perkara yang ringan, perkara-perkara yang hampir dengan kita, dan jangan tangguh. Seumpamanya kita nak mengambil bongkah batu yang besar, pastinya kita membersihkan sampah sarap di hadapan kita dulu. Mana kemungkinan nak pergi cuci di tengah hutan? Nak pergi tebah pokok yang besar dulu, letih kita, tebah pokok yang kecil-kecil dulu. Dan jangan ada
sifat tangguh-tangguh. Nanti aku pencin besar lah dulu baru nak cari ustaz, nak baca buku, nak mulai puasa, nak turun pencin. Nanti selepas saya umur 40 tahun lah baru bermula. Ya, jadi kita jangan tangguh. Jangan tangguh. Pertama, buat perkara yang paling ringan, yang paling hampir, dan jangan tangguh. Jadi untuk kita mendekati Allah yang besar, besar tak Allah? Tinggi. Jadi kita kena buat yang paling ringan. Paling hampir, jangan tangguh. Mana yang ringan? Pada hari ini saya tak nak mengajar yang besar dulu, karena besar itu jauh di hutan belantara. Mari kita ambil yang paling hampir. Muslimat, para pendengar ibu dimasakan. Kadang-kadang kita terlupa. Kita mengejar yang besar, yang berat. Tetapi Rasulullah kata apa? Kerjakan yang ringan dulu, yang paling hampir, dan jangan tangguh. Seumpamanya muslimat, kita singgahlah buang hajat di RNR. Dalam perjalanan daripada Johor ke Kuala Lumpur, ada banyak RNR. Kita singgah, kita masuk dalam toilet. Umpamanya ini yang kecil. Kita lihat orang Bangla, orang Nepal cuci toilet. Ada tak perasaan dalam hati kecil kita? Kenapa dia datang ke negara kita? Sudah pastinya dia miskin. Gaji berapa sangat? Kalaupun gaji 1,000, dipotong oleh majikan 500, setiap kepala dekat dengan 20,000. Orang tengah mengambil untung 20,000. Jadi apabila dapat gaji 1,000, dia potong separuh 500. Nak potong sampai 20,000 itu macam mana? Macam kita pinjam kereta, hanya baki 500,000. Itulah untuk dihantar ke anak isteri di kampung pada mak 500,000. Makannya masak sendiri, bawa bekal. Ada tak perasaan? Dia cuci toilet, ada tak pernah campak RM2? Alhamdulillah bagi yang ada. Tetapi saya duduk di situ hampir setengah jam. Sambil minum saya perhatikan. Tak ada semasa saya tunggu itu, saya melihat orang yang menderma. Apakah kita dengan RM2? Kayakah dia dengan RM2 kita? Kayakah dia dengan RM2 kita? Apakah kita dengan RM2? Kenapa yang kecil tuan-tuan? Kasihanlah. Kasihan. Kita makan enak-enak di restoran. Ya, kalau di Kuala Lumpur khususnya datang orang Thailand, orang petani, jual kerupuk, menjaja ke sana kemari, bawa jenjeng-jenjeng, kadang duduk di depan petrol pump, tak ada kedai, mengharapkan RM2 satu bungkus. Pernah tak kalau tak beli pun kita ajak dia minum? Minum, duduk. Pernah tak? Ada kita campak RM2. Ini yang kecil. Duit RM2 bukan kita punya, memang hak dia. Kenapa kita tak campakkan RM2? Ini yang kecil. Ya. Begitu juga kita makan restoran, tengok kucing miau miau di kaki kita. Siapa menggerakkan kucing datang? La tataharruku zarratan illa biiznillah. Tak bergerak sebesar zarah sekalipun jika tidak diizinkan Allah. Siapa mengizinkan Allah? Siapa mengirimkan kucing kepada kita? Kenapa kita tak lihat? Kucing tidak ada tanah, tak ada harta, tak ada anak cucu, tak ada bank, tak ada sok-sok. Kita makan. Orang yang ingat kepada Allah tidak lupa kepada makhluk. Tidak sekali-kali lupa kepada makhluk. Barang siapa lupa kepada makhluk, hati kamu lupa kepada Allah. Itu makanya orang bertanya kepada Rasulullah, bagaimanakah tandanya bagaimanakah tandanya Allah kasih kepada kita?
Nak tahu Allah kasih kepada kita, tengok sama ada orang kasih tak kepada kita. Jikalau orang kasih kepada kita, itulah tandanya Allah kasih kepada kita. Jikalau makhluk kasih kepada kita, artinya kita kasih, artinya Allah kasih kepada kita. Jadi tengok kucing datang, apa perasaan kita? Ada duit tak dia untuk beli makanan? Tengok, misal kata orang duduk di flat, turun tengok ada kucing korak duduk menggigit-gigit di tepinya, duduk menggigit di tepi apa nama tembok. Ada tak perasaan kita? Dia tidak ada doktor, tak ada, sekurang-kurangnya bawa dia ke tempat peliharaan ada sekarang ini, ataupun beli obat kurak kucing itu, tetapi dia kena swab. Ya, ada perasaan sedikit. Masuk toilet, biarpun sungguh toilet awam, biarpun sungguh ada orang tukang cuci, tetapi kalau orang yang ingat kepada Allah, hatinya lembut, hatinya apa nama mudah tersentuh. Apa salah yang kita punya pun, yang orang punya pun kita bersih. Jangan tinggalkan toilet sebelum ianya bersih. Macam itu dikatakan orang ingat kepada Allah, buat yang kecil dulu. Begitu juga tengok rumah tangga kita, bela kucing itu bagus, tetapi tuan-tuan tahu tidak, kucing ini teramat berbaunya. Minta maaf kalau saya tegur ini ya. Bagi orang yang sudah biasa, dia sudah immune, sudah tak rasa lagi bau. Cuba orang yang baru masuk rumah, nak telan air pun tak termam. Kita pakai minyak wangi, tapi dalam masa yang sama kita bela kucing, beraknya mata-mata, kencingnya mata-mata. Mana yang hampirnya? Ya, kita jaga kebersihan diri kita. Ingat, kita biar tua, jangan jadi tua. Biar kita tua, jangan jadi tua. Pegang kata-kata ini. Mentah-mentahlah kita tua, pakai tudung berserabih, ya, pakai kain pun ambil nama sangkut saja. Jangan begitu. Biarpun kita tua, jangan jadi tua. Pakai yang kemas, pakai yang rapi, pakai yang bersih. Ya, macam mana untuk ingat kepada Allah? Jikalau kita lupa kepada kedua ibu bapa kita, kita nak ingat kepada Allah yang besar. Kenapa ibu bapa kita tak pernah kita balik menziarah? Kan saya dah pesan, darah daging yang kita bawa ini bukan kita punya. Siapa? Siapa punya? Ibu kita, bapa kita. Terutamanya Rasulullah kata ibumu. Kenapa kita boleh lupa yang hampir, yang dekat? Lepas pada ceramah ini jangan tanya. Balik, utama kunjung ibu bapa. Kunjung ibu bapa. Itu makanya ceramah saya, kalau kaum laki-laki, saya berpesan, jangan kamu menuntut ilmu ini jika kamu tidak buat amalan. Balik, saya suruh mandikan isteri. Kaum laki-laki, kasih dengar ceramah. Mandikan istri. Ini tunggu istri mati baru nak mandi, sudah terlambat. Apa salah kaum laki-laki mandikan istri, bedakkan istri, sikat rambut dia, kan dia istri kita. Buatlah sekali sebulan, setahun sekali pun tak apa. Ini mati baru nak menangis. Pesan kata guru saya berpesan, bukan saya nak, guru saya pesan. Ini masa aku mati barulah kau nak mandikan aku, sudah terlambat. Sekarang mandikan. Ini orang yang apa namanya ingat kepada Allah, dia sampai ke situ. Ya, apa salah kita mandikan istri kita, bedakkan istri kita? Apa salah? Sejuk hatinya. Ya. Ini tunggu di pembaringan barulah menangis 3 bulan, lepas tu dia kahwin lagi.
Ya, marilah kita inilah buat yang paling hampir, yang ringan dan jangan tanggung. Balik ini, mari kita menziarahi ibu bapa kita. Tengok akan pakaiannya, seluar dalam dia itu mungkin getah sudah kembang. Ya, saya pergi ke Raut. Saya mengikuti sahabat saya pangkatnya lebih besar daripada saya di waktu itu. Saya tengok di jemuran, meleleh air mata saya. Seluar dalam maknya sudah kembang. Mungkin masa dia pakai ikat dengan getah. Kalau tak ikat pasti tak boleh. Dalam hati saya pergi beli 3 helai 10 ringgit. Saya beli 2 mana 6 helai. Oh, 20 ringgit. Apa saya dengan 20 ringgit. Saya bagi sembunyi-sembunyi, takut kawan saya malu. Dia ingat sampai ke akhir hayat. Jadi sampai ke situkah kita melihatnya kecil-kecil dulu. Ya, rumah tangga kita, di toiletnya, tengok cerita Piramli sehingga boleh tidur dalam toilet. Itu satu pengajaran kepada kita. Bersihkan toilet. Ini obat gigi yang sudah habis, ada tersangkut yang tak berapa kurun. Obat gigi yang lebih. Apa salah buang berus gigi? Ya, sabun-sabun yang lama. Saya kan kita sudah pergi rumah-rumah orang melihat. Kita nak buat takut kecil hati orang, cuma pendamkan rasa. Ya. Bersihkan, buanglah anda. Yang tak pakai tu buang. Buat apa nak simpan-simpan? Bersihkan berus gigi yang tak guna, sabun yang lama, yang kecil-kecil itu, letaknya di atas cermin tingkat. Ya. Baik. Ini yang kecil-kecil. Selepas ini saya ajar macam mana nak ingat kepada Allah. Tapi sebelum itu kita mengaji dulu yang kecil. Begitu juga apabila kita makan di restoran dan anda dikasih sekalian para pendengar yang budiman. Ya, kita bubur nasi, kita bubur lauk, kita tutup lauk itu dengan sayur supaya tuan kantin itu kira murah. Tak boleh sebegitu. Jujurlah kepada Allah Subhanahu Taala. Ya, kita makan, kita pamerkan. Ini kiralah berapa? Ini setengah-setengah orang. Begitu sifatnya, buanglah, ya, buang sifat begitu. 1 ringgit kita derma kepada orang. Rasulullah akan berpesan, sebiji benih yang kau campak itu akan tumbuhnya 7 tangkai dan bercambahnya 7 tangkai. Petua orang nak kaya hendaklah banyak bersedekah. Percayalah, percayalah. Allah tak membohong, Rasulullah tak menipu. Orang banyak bersedekah itu orang yang kaya. Pasti dia kaya. Dia tak ada gaji, tapi duit dalam bank dia berada je orang bagi. Kereta dia lambat rosak. Ya, kesihatan dia baik. Jadi banyaklah menderma. Ya, tengok fakir-fakir miskin. Ya, apa salah kita minum makan di kedai, kita tengok dulu. Ada seorang security, dulunya security gaji murah, bawa bekal, minta air suam di restoran. Macam mana hati kita? Orang mengaji ilmu, ingat pada ada tengok sekeliling dia. Singgah di pasar Ramadan di dekat Gua Musang, masa nak buka puasa. Ada seorang tua berjalan, munda mandir, pusing. Saya hampir 3 kali. Saya ikut di belakang. Tak beli pun biarpun sebiji kuih. Apabila orang itu menghulus 10 ringgit, dia cium tangan. Saya tak ada duit dah. Seorang tua berjalan di pasar Ramadan 2 kali pusing. Berjalan, tengok saja, tengok saja. Kita perhatikan, ini orang hati yang lembut ni, dia dahulukan orang. Tak ada duit nak, dia kata. Kemudian singgah ada satu sahabat saya dari Melaka. Saya bawa pergi ke Kelantan. Ada seorang tua, pakai cantik, perempuan cantik, pakai kemah, tapi beg tangan dia dah apa? Ya, tangga-tangga kulit buruk. Mungkin baru itu pakaian orang bagi. Mana kita tahu? Beg tangan buruk. Ini sahabat saya bernama Pak Ahmad. Pergi beli harga 25 ringgit.
Ini orang yang ingat kepada Allah. Barang siapa ingat kepada makhluk, artinya dia ingat kepada Allah. Dia hadiahkan 25 seronoknya dia. Sebab dia pergi ke restoran, saya tengok jauh-jauh, dia tukar masuk, tukar yang baru, dia buang yang lama. Memang buruk. Kerana dari kasih sekalian, banyak-banyaklah kita menderma, ya, supaya badan kita sihat. Inilah dikatakan terapi jiwa. Kita tidak kemurungan jika kita banyak bersedekah. Percayalah, kecil manis hilang, darah tinggi hilang. Allah bagi terapi jiwa kita. Bila jiwa kita bersih, jiwa kita sihat, zahir dan batin kita sihat. Habislah, ya. Ingat, mulai sekarang jangan tangguh, kita balik. Pada hari ini juga, ingat pesan saya, pada siapa nak barokah belajar ilmu ini, kena jangan durhaka kepada guru kita. Saya mengajar yang baik. Ya, telefon mak, baru sekejap saya dengar seorang ustaz berceramah. Telefon mak, saya rindu. InsyaAllah minggu depan saya balik mak, bawa bedak.